الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дагъы, къардашларым, бугюн 12-синде сентябрь айны, Мугьаррам айны да 12-нчиси, 2019-нчу йыл. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, бизин гьажилерден сонг къайтарып шулай сыйлы мажлисге, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислерине тынгламагъа, олтурмагъа бизге Аллагь оьзюню сыйлы болгъан межитлеринде изну берген Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун, я Аллагь. Гёресиз, къардашлар, нечик затдыр гьадис, юреклени дарманы, гертиден де. Муна гьана ай ярым гетди, сугьбатлар юрюлмейгенли. Валлагьи, оьзюмде бир къуругъан топуракъ йимик шулай боласан. Нечакъы да муъминлер бир-бирине ёлукъмакъ булан шу бавну сугъаргъанда йимик юрегинг ачылып тура. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين деп Аллагьу Таала айтгъан, эс тапдыр, эс тапдырмакъ муъминлеге пайда бере деген. О саялы бугюн башлайбыз шу Пайхаммарны гьадислеринден, Адабул Муфрад деген китапдан ахырынчы гьадисибизни янгыдан охуп, шондан сонг эсибизге алып, къалгъанларына башлайбыз. 276-нчы гьадис. عن عبد الله رضي الله عنه قال: إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم. Аллагьу Таала сизин арагъызда сизин къылыкъланы пайлады деп айта. Гьали биз билебиз, адамны ажалы, къачан оьлгени тувгъунча языла, ризкъысы языла, тюгюлмю? Не амал этежек, шо да языла дей. Гёресиз, гьатта хасиятыны ерли, нечик адам болажакъ, шо къылыкъларыны ерли де языла экен. О кюйде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны Аллагь йибереген заманда, йибергинче алдынгъы китапларда да бизин Пайхаммарны гьакъындан да хасиятларын барысын да айтгъан, амин адам, гертичи адам деп. О кюйде гьар адам. Муну маънасы кёп уллу маъна бар. Бирев-биревге англамагъан заманда сабурлукъ этме. Неге тюгюл эсе, Аллагь берген огъар о хасиятны. Ону булан къавшалып, эришмей, не этме тарыкъ дагъы? Гьар кимге Аллагь берген бир хасият. Сонг къарагъыз. Аллагь пайлагъан буса, Аллагьгъа аси болма ярамас. كما قسم بينكم أرزاقكم. Сизин ризкъыланы нечик Аллагь пайлагъан буса, ким не зат ашай, кимге не ризкъы деп янгыз ашайгъан затгъа этмей. Биз эсибизге геле ризкъы адам ашайгъан зат деп. Гьатта яшларынг да сени ризкъынг деп айта. Аллагь сагъа берген шолар да ризкъы. وإن الله تعالى يؤتي المال من أحب ومن لا يحب. Аллагьу Таала малны оьзю сюегенлеге де бере, оьзю сюймегенлеге де бере деп айта. Ай, малны абуру ёкъ. Гьа, только шо адамлагъа беребиз деп айтмагъа. Амма биз инсанланы арасында малны абуру бар. Чемпион болмаса яда бир уллу иш этмесе, кимге буса бермей малны. Аллагьу Таала бар халкъгъа бере, айырмай. Неге тюгюл эсе, жибинни къанатына да тенглик этмей деди бу дюнья. ولا يؤتي الإيمان إلا من يحب. Амма иманны, ону гьана Аллагьу Таала ону бермей кимге буса да, оьзю сюеген адамлагъа тюгюл эсе. Кимге Аллагь иман берген буса, Аллагьгъа шюкюр, макътав этме тарыкъ. Оьзю, алайса Аллагь оьзюн сюе экен. Сюймей буса, межитге гелмес эди, иманы да болмас эди. Ону бермей деп. Оьзю сюегенлеге тюгюл эсе. Сонг къарагъыз. فمن ظن بالمال أن ينفقه. Ким къоркъса, оьзюню малын садагъа этмеге, харжламагъа къоркъа, къысып тура буса, къоркъа буса, адамны юрегинде бир хасият. Нечакъы бай болса да къоркъа бирев бар, а бирев бар, нечакъы ярлы буса да, бар затын чыгъарма къоркъмай. Харжлап къоюп бола. Эгер шолай къоркъув бар адамда, къызгъанасан бек. وخاف العدو أن يجاهده. Экинчи зат. И бирдагъы къоркъасан, я, бир душман геле аламы экен уьстюме ябушмагъа деп, душмандан да къоркъасан, уру геле аламы экен яда. وهاب الليل أن يكابده. И гечеден къоркъса, гече бир балагь болуп къаламы экен деп. Гёрдюгюз, масала, гьали Дёргелиде болгъан зат. таш явуп къалдымы, яда буса бир уру гире къаламы гече, даим шо гечеден не болуп къала экен эртенге деп, шолай затдан юрекде къоркъувлукъ, гьалаклыкъ бар буса, فليكثر من قول لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر. Муна шу сёзлени кёп айтсын деп. Гёремисен? Бизге психологлар тарыкъ тюгюл экен. Гьали къоркъгъан адамгъа, гьа, психологгъа барайыкъ, ону успокоить этейик, дарманлар берейик деп айланасан, тюгюлмю? Неге айланасан? Неге тюгюл эсе, дарманны билмейбиз, бусурман дарманны. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан. Бола чы, къайсына да геле молланы, бусурман дарманлар ёкъму? Яшыбыз къоркъамы болгъан, гече туруп шулай бола, шулай бола деп. Муна гьана. Пайхаммар айта тура. Ла илагьа иллаллагьны кёп айтсын. Къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе. Бир адам магъа къарасанг, эсине геле, я, гьали бу даим ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь. Бу гьалда турмаса ярамаймы, биз огъар айландыкъ. Бу пайхаммарны суннаты. Къайсы ким, кимде де бар чы бу зат, къоркъув кимге де гелеген зат. Нечакъы байлыгъы бар буса да, не заты бар буса да. Субгьаналлагь, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьдан гелген затгъа гьар макътав. Аллагьу акбар, Аллагь уллу деген зат. Бир затдан къоркъма сюйсенг, я Аллагь бар чы магъа къарай. Аллагь буюрмагъан буса, магъа о адам гирип боламы? Аллагь буюрмагъан буса, о адам магъа зарал этип боламы? Аллагьу акбар деген сёзню озокъда маънасын юрекге тутма тарыкъ. Яни попугай йимик Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деп тургъандан бир зат да болмай. Юрекге маъналарын гелтирме тарыкъ. Альгьамдулиллагь дегенде Аллагьгъа гьар макътав болсун. Муна шуланы, о саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Субгьаналлагь, вальгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар». Муна эзги булан таравигьлерде уьйренгенбиз. 100 керен айтсанг, лап азындан гюнде сагъа бир къуллукъ этип тутсанг, къуллукъ йимик, муна гьана сагъа вирд бола. Бариси де бар шону ичинде. Мустафа бугъай айта эди, оьзюне Аллагь рази болсун. 97 сени инжитеген затланы артгъа ташла дей эди. Бары да проблемаларынг артынга ташлап, уьч проблема сагъа таман яшавунга дей. Гьа, шоланы гьайын этсенг, таман дей. Гьали мен бу йыл янгысын айтаман сизге дей эди. 99-ну артгъа ташлагъыз дей эди. Къара, шу бары да проблемаларынг арасында, гьа, шу бирин тут, гьа, шону решать этемен деп айлан дей. Бары да 99 проблеманы ойлашып турма дей. Бирин тут, шону башына чыкъ дей эди. Шо таман адамгъа къайгъырмагъа. Валиланы сёзю де бар о кюйде: «Ма мада фат». Гетген зат гетди. Не этсенг де ону, яшынг оьлдю буса да, малынг урланды буса да, гетди. Ону алышдырып болмай, Аллагьны къадары. «Вал муаммалу гъайбун». Тангала умут этеген затынг да гъайб, ону да билмейсен. Не бола, къайда барасан? «Фалака саа ан тафиа». Гьали сени бир сагьатынг бар, гьаллангы оьзюнг барсан. Муна гьали сен не этсенг, яхшыгъа да, ямангъа да сен оьзюнг шу бар вакътингде къоллап болсанг тюгюл, гетген зат, гележек зат сени къолунгда тюгюл.